Azul fell-awen. Imi ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ aṭas, ttawiɣ daymen didi Karima neɣ ḥedd nniḍen ara yi-d-iɛawnen. Wwiɣ-ten-d ɣer akka axaṭer d ijdiden. Bon, avec une prétention démesurée, je vais essayer de décrire Slimane Azem dans un poème. C'est vraiment prétentieux, mais je vais tenter. Ur teǧǧiḍ ara ad d-nernu, teẓriḍ-tt-id si yal tama. S tmuɣli yugin kennu, tqerrceḍ-as i lḥukuma. S isefra-inek n bennu, neɣra-ten yes-sen i d-negma. Awal yefreẓ d afessas, taɣect-ik tuzzel am aman, aɛdaw yečča-tt d aḥlalas, necrureḥ-as jmaɛ liman. Wi kkren ɣer wayeḍ yin-as, yenna-t-id Dda Sliman. Mmektiɣ-d a Muḥ a Muḥ d ufrux ifirelles. Ur iqqim ur iruḥ, tezzuzen-aɣ tewwi-d iḍes. Alamma nessufeɣ ṛṛuḥ, ad d-nettaɣal kan ɣur-s. F tsertit tecniḍ aṭas, terziḍ f iliɣ myerkan. La bombe atomique leflas terwi Rrus d Marikan, ajrad i ɣ-yefkan maras d umqerqer yeṭṭfen amkan. Di ccfaya amkan-ik meqqer, nɛuzz-ik akken yelzem. Turiḍ ɣef yiseɣ d leḥqer, taluft n wuccen d yizem. A wid i s-yennan yenger, mazal Sliman Ɛazem. Un autre hommage aussi au défunt qui vient de nous quitter, Djamal Allam. C'est aussi sur la base Jmaɛ liman a Si Sliman. Ça, c'est qqar jmaɛ liman a Si Sliman, ara tt-id-nawi labas. Ɣem-as ay lehna. Jmaɛ liman a Si Sliman deg uraya sufella. Arkawen deg-neɣ imetman, temmut xalti Ǧamila. Ansaw d azul d aḥmayan, kečč yecnan am tala. Jmaɛ liman a Si Sliman, ad nernu Sidi Ṣufi. Deg umiṭru llan izerman, ɣur-wet wi teddun ḥafi. Lḥut kan gar izelman, wi ldin tiṭ urǧin yerfi. Ɣas yeẓra yekfa laman, Ǧamal iggul ur yenfi. Jmaɛ liman a Si Sliman, ar neqqim nesbedd awal. Ma neggul bedden waman, ad s-neg tameɣra yuklal, ad necnu lxux d ṛṛemman, ad d-yali wass d amellal, ad yeǧǧuǧeg umagraman, a lwali mi ara d-yuɣal. Gar-aneɣ ur truḥeḍ ara, tuɣeḍ amkan s teɣzi s tehri. Amaynut-ik deg isefra, ireqq d aggur d tziri. Wi slan ar ɣur-k yeɣra, acewwiq-inek d tiɣri, sgunfu ihi tura, iṭij tili ubeḥri. Azul fell-awen. Asefru amezwaru, isem-is D acu akka. D acu akka? Yal wa taɛekkumt iɛebba, yezzuɣur deg-s am yifker. Wiyaḍ ur ten-iḥuz kra, yal wi s-ihwan ad t-iẓer. D acu akka yexdem ufellaḥ? Di lexla yeṛwa amenṭer, yečča uɣẓaẓ d uleḥlaḥ, lmeḥna yezmer-as ṣṣber. D acu akka yesruḥ umertaḥ? Yeṛwa iḍes d usxerxer. Deg izenqan yettenderwaḥ, tilufa-s akk d askeɛrer. D acu akka ixuṣṣen amecḥaḥ? Ala tawent d uqeṣṣer. Di tama-s ulac ssmaḥ, d tarwiḥt-is kan i izeyyer. D acu i d-iṣaḥen ameddaḥ? Tawwurt yufa-tt idemmer. Asmi akken ay bḍan lerbaḥ, nnan-as kečč izemmer. D acu akka yelḥeq uberraḥ? D win yewwin ad iẓer. Asmi yuɣal d abeḥbaḥ, yekfa fell-as usberber. D acu akka yuɣen akeswaḥ? Akken i d-tusa ad tt-immager, ul-is meskin d amaččaḥ alamma yefna leɛmer. Wis sin, isem-is Tilelli, yecna Ferḥat Imaziɣen. Tilelli. Si zik d tilelli nteddu, cfiɣ-as a yemma aqbayli, nečča d aɣedduɣ, neɣ nesgunfa i tili, d nettat ay nettbuddu. S tissas imeqqranen yettgalan jmaɛ liman, s tulawin ineḥḥafen icerwen tagga s wuglan, ar lesrar ad d-uɣalen di tnekkit akked izerfan, tamurt n Iqbayliyen iṭij-is ar d ad iban. S zzhir i d-gren warrac, si Bgayet ɣer Tizi Wezzu, si Tubiret kkren d tirac, tiɣri-nsen d tin umenzu. Nnan ulac ssmaḥ ulac, ur nreggel ur nettruẓu, di tagduda n leɛrac, nnif-nneɣ ur yettnuzu. Aṭas aya nettkukru, nugad abrid yessawen, ur neẓri amek ara nefru ssuq iwaɣezniwen. Ass-a neffeɣ-d seg uɣuru, ad nsuɣet akkit am yiwen, a tarwa refdet aqerru, tamurt gar ifassen-nwen. Asefru wis tlata, isem-is Tayri, tecna-t Ǧamila Ɛemmur, di Fransa i tettili. Aḥlil ur nessin tayri, d amwanes n at ddunit. Yuki-d teǧǧa-t tziri, am win yurgan yir targit. Tayri win ur tt-nessin, yertaḥ i lhemm d imeṭṭi. Ma d ul-is d ungif meskin, iksa-s am ulli. Ur inhewwal di tismin, ur yufi ad iɛelli. Am ugujil di tɣemrin, s wallen yettawi lewhi. Tayri d tajeǧǧigt n zzher, yuɣen aẓar d, smeḥt-iyi. Tayri d tajeǧǧigt n zzher, yuɣen aẓar deg wulawen. Tmerreḥ igenni d lebḥer, tessifsus tikli usawen. Ulamma deg useggas n ccer, tessiɣzif deg wafriwen. Tettarra tacḍaḍt n sser, tettarra sin d yiwen. Wagi d asefru wis rebɛa, d aneggaru, puisque ur nesɛi ara lweqt ad d-nernu wiyaḍ. Tadyant. Annaɣ a tadyant yeḍran, aneft-aɣ ad d-nsefru. Tamurt summen-tt idɣren, deg uzal yekkat bururu. Ẓẓgen-tt-id armi tekkaw, rnan lsen-tt am tixsi. Yeggra-d leḥcic d asellaw, tafat ur tuɣ ur texsi. Tettraǧu lɣit n tegnawt i s-d-iqqimen d tikersi. Arrac yeffeɣ-iten leɛqel, d amecwar ɣer imenza. Yal wa d abrid d-imuqel, amek ara d-yawi lviza. Ad iddem aqrab ad irwel, ad iǧǧ ula d Lwiza. Ad d-necrew leḥnak d asellax, ɣef lbaṭel ddment teḥdayin. Ɣef ixulaf yewwi usyax, ur neẓri anda ad d-ggrin. Ǧǧan-d ar deffir tifrax, ɣef lkaɣeḍ uɣen timɣarin. Puisque mazal cṭuḥ lweqt, ad d-rnuɣ wagi ɣef Muḥya, akken teẓram, ayen i d-nenna fell-as drus. Di tzemmurt teɣli tili, di tzemmurt teɣli tisi, ayetma texreb-i nniya. Ugadeɣ ad teglu yis-i, nekk ad gluɣ s meyya. Ass-agi tcudd tkersi, iruḥ Muḥend U Yeḥya. Yerra udem i teqbaylit, itelm-itt akken i s-ihwa. Igemmer-d di tberranit akken i d-gemrent tzizwa. Isqucceḍ-d di talmanit, yerna-d ula di Ccinwa. A yemma aql-i-d tawalit, iruḥ Muḥend U Yeḥya. D tablaḍt izwaren i lsas, d lefḥel ur teɣwi sɛaya. Kra win yuẓen ar tama-s, iddem agerruj n ccfaya, yenquqel ujegga lemmas, ma teqqim-d kra n rriya. Ali brubru ttru-t fell-as, iruḥ Muḥend U Yeḥya. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.